Hi guys, for today's video, ugdi na naman kami niyan na it amon mga simple nga kaganapan ha kada adlaw. Pagbuhat namon kakulop han aga, kailangan na naman naton magpakananay for today's video, charis. Pasensya na kamo guys kon mag-feeling vlogger na naman ako, kay amo la kasi it akon salang pag-aadi ha balay, pagbantay it bata ngan gusto ko mag-video-video. Kahuman ko panhugas ngan pagsilig, adi liwat an amon Baby Aliyah, aareglaron ko liwat hiya para makariguan ko na. Kami la ngay-an ni Baby Aliyah it aadi ha balay kay an amon Ate Anika Joy ngan Papa Junjun aadto ha Sabang, namalit-palit hin patalagudti para ha balay. Ini ngay-an na amon video dida pa ini han Domingo. Pag-ulpot han amon Ate Anika Joy ngan Papa Junjun, pumalit-palit ngay-an an amon Papa Junjun hin sura, sanglit pag-ulpot nira nangaon dayon kami. Tinuod nga hawit mga kalipayan it mga nanay pag nakapamalit-palit hin patalagudti para ha balay, labi na it mga kinahanglan it aton mga anak. Fast forward kita mga mi, kahuman namon pag-areglar ha balay, adi na masyada liwat kami kanda nanay ha Bilibod. Pag-ulpot namon ngadi kada nanay, adi ginpurundukan na naman an akon mga umangkon an amon Baby Aliyah kay nahidlaw daw hira kay an una nga semana waray kami nakapamasyada ha ira. Syempre, nalipay gihapon ni nanay ngan tatay an amon pamasyada kay mahidlawon kasi hira it ira mga apo. Happy gihapon ako pag nakapamasyada ako kada nanay bisan patalagsa la. Habang ako nahigda, adi liwat hi nanay ngan tatay, ira gininistoryahan an amon Baby Aliyah. Kami la ngay-an nga tulo an kumadi kada nanay pamasyada, an amon Papa Junjun dumiretso hiya kada Mama Ninit ha Ilawod. Ayaw la ngay-an kamo kapausa kan tatay. Kon pagkita niyo ha iya, pirmi la hiya nakasulot hin sunglass. Kay may-ada kasi niya maulol it iya mata na diri hiya nga makita it iba nga tawo kay naawod kasi hiya. Tapos hi tatay ngay-an gihapon guys, suram-suram na iton hiya kahit hirayo diri na iton hiya nakakakita, tapos diri na iton hiya nakakilala it mga tawo nga naagi. Ngan hi nanay ngan tatay diri na ito hira nagtatrabaho. Damo na gihapon it mga mag-ul-ol nira nga nagpapasalamat liwat ako it akon mga kamagurangan nga hira it nagbubuhi kada nanay ngan tatay. Bisan may-ada na gihapon nira pamilya ngan danay makuri gihapon it kabutangan, aada la gihapon nira para kan nanay ngan tatay. Bisan diri ko mayakan kanda kuya hin personal, dako gud it akon pagpasalamat ha ira. Fast forward liwat kita mga mi, han pagkaudto na, adi nangaon liwat kami didi na kada nanay. Pag nagkakaurusa ngani it pamilya pangaon, bisan ano pa iton nga dad aton sura, duro na gud iton aton kalipay. Kahuman namon pangaon, adi ginkugos ko liwat an amon Baby Aliyah kay kanina pa adto ginbubusyo. Fast forward kita mga mi, pagmata nakon han alas 2, adi hi tatay ngan nanay nag-inom hira. Sakto la liwat, diri na hiya namangno na gihapon an amon Baby Aliyah ngan Ate Anika Joy. Asya la ngay-an adto guys, see you in my next vlog. Damo nga salamat ha iyo.